U nom maéé, u kil ñem libui. Di nla kobol i ngén ini ni kal le, ibale u nlôôha nom i jam, u nsôk ndigi boma ndutu. Inyu hala nyen bôt ba kôba ba bé ba ti mbombog wada hônd kena inyu ngim ngéda. Inyule i mut a nhadap bé ane, a ntomb. Ni i njel ini le, a gwé ha bé pék to yi inyu mahol, inyu loñge i ke ni bisu. Jon u nok le, ñem u nsôñgôô bé njéé. Mu i njel i nyen u nok le, batôle ba ntulul bé siñgi. To u bana la pék to yi, ngim ngéda i mpam le, biyi bipe ni mapék mape bi nlel i gwoñ. Jon u nok le, ndiñ i njôs bé tjai ditan. Mut a ta bé batuupék. Bôt ba kôba ba bi tehe le i ngéda mut a ngwés yom, a nwaa bé yo. Jon ane i nlama le i gwéé ngim ngéda le sémlen kayéle i ke ni bisu, tiga le bon ba loñ ba waa i mut a yé i ane. Ane i loñ i ta bé jam li bum nson inyule li léba mut a ngwés i yom loñ i ngwés, ndi a benek i yom loñ i mbén, hala a ntôl bé. I ntén mut ini nyen a yé isañ bon ba loñ.